King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api na ning impyerno, at idala mu sa banua ding anggang kaladua, lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na itang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pamiyuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona na banua ning Birhen Maria, anting Reyna na ning banua at yatu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna. Bapu Reynang Indung mamakalulu, bie ampong yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristo a Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at kapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kanbilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi ngan tabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mayap a yabak. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu at kapasalamatan ing balayan ning Mayap a Pastul. Lalung-lalu na ing kapasalamatan dari Ladies of Charity, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, Pina Mercado Sambal, Delfina Mercado Anunievo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Nelson Dragistor, Sherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remigio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Alma Serrano, Rolando and Fe Miranda, Mrs. Estela Dongca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Roselyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat. Order of the Ultimum Honorarium, Elisa and John Balason, Mr. and Mrs. Apolinar Laksamana, Violeta, Renato Pagcu, Teresita Villanueva, Jonathan and Janet Sampang king karelang 25 wedding anniversary, kambe da pu ring karelang pamilya. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samya, Romalyn and Racely Gomez, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Miss Rhea Cruz, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Jonathan and Jel David, Mr. and Mrs. Fidel Goson. Antimurin king kebaitan da ri Gian Marco Mendoza, Ian Patrick Goson, Alda Nakpil, Mario Cortez, Estrella Matic Ford, Dondon Mohoya. Quick recovery nang Brendalyn Dolete, Mario Tolosa. Yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, king death anniversary nang Candido Quiros, second death anniversary nang Teresita Garcia, Vicente Evaristo. Antimurin ing kaladua nang Apung Bong Gopis, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raymundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo Lee, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Florentino, Renato, Arcadia, Josefina, Magdalena, Avelino, Herminio, Rosario, Jean Paul, Daisy, Teofilo, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a pamilya, talakad ta pu ban makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, anting metung a familia, kekatamu yang pagmasusyan iting banal a Eukaristia king ka-17 nang Domingo ning karaniwan a panaun. King Ebanghelyo, damdaman tala ring alagad, paturu lang manalangin king Ginu, at pigkalub ne ing panalangin king Ibpa. Kaniting misa, maglambis tamu manyawad king Ibpa, king malambis at mapakalulu at malugud a Ibpa tamu. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakaluluan mu kami. Karing tau keyang kaluguran. Dios, mayupayang Dios, malugud a Ibpa, sasamban da ka, pasalamatan da ka, pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ibuklat mu ring mata mi ban akit mi ya ing magobra mung gamat king ningning na ning pamaglalang, king sintingan ning makataung bie. Saupan mu keng lugud karing kalam a makapadurut kekami, ban arakayanan mi la king kanwanan mu ring kapatad mi, at atakman ing tula ning bie arapan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Kanita ngana ning Ginu kang Abraham, "Tutung dakal ing sumbung laban king Sodoma at Gomora, at tutung maragul ing karelang kasalanan. Kailangan ku lang puntalan ban abalu nung tutu pin o ali ing sumbung da kanaku laban karela." Minta la ring lalaki king Sodoma, kabang menatili yang makatalakad i Abraham arapan na ning Ginu. Linapit ya i Abraham king Ginu at ngana, "Tutu pin kayang lipulan yu la ring tau, at idame pati na ring alang kasalanan karing ating kasalanan? Nung sakaling ating 50 kataung alang kasalanan king syudad, sintangan ye pa kaya ing syudad, o patawaran ye pauli ra detang 50 kataung atyu karen? Mabayat yung daptan ing anti kanyan. E ye pabustan mate ing alang kasalanan, kayabe na ning ating kasalanan. Pakipante ye wari ing alang kasalanan king ating kasalanan? E sukat mapalyari ing anti kanyan. Gawa ne man waring e matulid ing ukum ning mabilug a yatu?" Nganang mekibat ning Ginu, "Nung manakit kung 50 kataung alang kasalanan king syudad ning Sodoma, e ke sintangan alang-alang karela." Migsalita yang pasibayu i Abraham, "Mangangas kung magsalitang pasibayu kekayu a Ginu ku. Mistula ku mung alikabuk at abu. O nu mong kulang lang lima king 50 ring taung alang kasalanan, sintangan ye pa kanita ing syudad pauli da ring lima?" Pekibat ning Ginu, "E ke sintangan nung manakit kung 45 alang kasalanan karin." Sindu na pang Abraham ing pamagsalita na, ngana, "O nu mong 40 ring alang kasalanan?" Pekibat ning Ginu, "E ku ibalaus ing pamanyintang alang-alang karing 40." Kanita nganang Abraham, "E kayu sana mimimua kanaku, o Ginu ku, nung magsalita ku pa. O nu mong 30 ring alang kasalanan karin?" Pekibat ning Ginu, "E ku ibalaus ing pamanyintang nung sakaling manakit kung 30 kataung alang kasalanan." Migsalita ya pa i Abraham, "Mangangas na ku na namang magsalita, o nu mong 20?" Nganang mekibat ning Ginu, "E ke pa murin sintangan alang-alang kareting 20." Sindu na pang Abraham ing pamagsalita na, "E kayu sana mimimua kanaku nung sakaling katataulian sabian ku, Magkang atin mung 10 kataung alang kasalanan karin. Pekibat ning Ginu, E ke sintangan alang-alang kareting 10. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, Ginu, king aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Ginu, king aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Ginu, king aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Uling pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Ginu, king aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Atyu ka king kakatas-katasan, ding pakumbaba keka, no mang ingatan, at keka e la makasalikut ding palalu, makapadurut ku man king kaligaligan, ining bie ku keka yang ingatan. Ginu, king aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Kalaban kung mua keka, kalaban kung mua kaku keka lang sasabatan, at iligtas mu ku kapamilatan ning upaya mu. Tuparan mu ing sablang pangaku mu, O Ginu, ing alang kupas a lugud mu alang kayangganan. Ginu, king aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Inyang mengabinyag kayu, mikutkut kayu kambe nang Kristo, at king pangabinyag yu, mipasublian kayu namang mebie kambe nang Kristo, king kapamilatan ning kasalpantayanan yu, king upaya ning Dios a pepasubling mebie keya. Kanitang misan mete kayu king kamatayan a espiritual, a pasari ning kekong kasalanan, at pauli ning paganu kayung e masasakup king batas. Dapot ngeni, ing Dios binyaya na kayu kambe nang Kristo. Pepatawaran na katamu king sabla tamung kasalanan. Ligpusan ne kayu pa yan ing batas. Kelisan ne ing listahan da ring kekatamung kautangan, a sukat pikabayaran. Leko nong lubus at pinaku no king krus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Tinggap ye ing Espiritu a ginawa kekatamung anak ning Dios, at king Espiritung ita, ausan taya ing Dios kekatang Tatang. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Misan, i Jesus manalangin ya king metung a lugal. Inyang mayari ne, ing metung a alagad sinabi na keya, "Ginu, ituru mu kaming manalangin antimo ing depatan nang Juan karing keyang alagad." Nganang sinabing Jesus, "Neng manalangin kayu, anti kanini ing sabian yu, Ibpa, misamban ya ing lagyu mu, datang ing pamagari mu. Dinan mu keng pamangan aldo-aldo, at patawaran mu kami karing kasalanan mi, uling patawaran mi la naman detang kekami mikasala. E mu ke yarap king mabayat a kapagsubukan." Ngana pang sinabi karela, "Ipalage tamung ing metung kekayu minta ya king metung a kakaluguran king kapitangan bengi at sabian na, 'Abe, paraman mu ku atlung kapirasung tinape, uling mipaindalan ya ing metung kung kakaluguran a maglakbe at ala kung ayampang keya.' At palage tamu ing pakibat nitang kekang kakaluguran a atyu king lub ning bale anti kaniti, 'E mu ku istorbuan, makakandadu ne ing pasbul at matudtud na kami ring anak ku. E na ku malyaring mibangun ban arinan da ka king pamangailangan mu.' Sasabian ku kekayu, agyamang e mibangun at e mamie uli ning karelang pamikaluguran, mibangun ya pa murin ban ibie ing aduan ning keyang kakaluguran uli na ning pamamilit na niti. Inya sasabian ku kekayu, manyawad kayu at mirinan kayu, manintun kayu at manakit kayu, maus kayu at mibuklatanan kong pasbul. Uling ing balang manyawad, mirinan ya. Ing balang manintun, manakit ya. Ing balang mamaus, mibuklatanan ya. Ninu mo kekayung tata ing munye ubingan king anak na nung iti manyawad yang asan? Dinan ye waring alakdan nung iti manyawad yang ebon? Nung ding marawak kekayu, biasa la pa namang magkalub mangayap a bage karing kekong anak, e kasi lalu na i Ibpa yung atsu banua? Ibie ne ing Banal a Espiritu karing manyawad keya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Lawen-lawen da kayu pu ning masanting ing panaun, dakal tamu ngeni. Siguru mu nung mga 500 mu atin tamu kareng tinagun keting misa ngeni. Ing buri nang sabian, itamu ngan a 500 keti, atin tangan kayaduanan king Apung Ginu. E wari? Kutang, 500 tamu, ne pu. Balang metung kekatamu ating kayaduanan. Karakal na ta balugbug ning Apung Ginu. Karakal na ta king keyang pamakiramdam. Uling paniwalan tamu, ing balang panalangin tamu, mararamdam king Ibpa. Amen? E la ta bisa reng aliwa. Amen? Buri ra, amen. E re buring Kapampangan. Kaluguran kung kapatad, o yan ing kekatamung kapanaligan at kasalpantayanan king Apung Ginu. Ing balang panalangin tamu mararamdam king Dios. Pero, makananu ya pu ini, di dakong di metung a sitwasyun. Mapilan pang Domingo ing milabas, ing grand prize, ing jackpot keng lotto, 300 million ya. Tinaya kayu? Ring aliwa tatangul, ring aliwa ali la kanu ngana, ne pu. Aliwa la bubulad, siguru maragul la mesambut, dakal la teya. Pero dakal tinaya, ne pu. Halimbawa namu, if we are 110 million Filipinos, deta nang 10 ila namung tinaya. Deta namung 8 ila namung mengadi, 8 million la pa naman. Karakal dang menalangin, "Lord, sana yakung tumud keng lotto. Lord, tinud ku pagawa keng pisamban," ngana. Mialiwa na ing pangaku, ne pu. E ka tinud. Metung ya mu ing tinud. Ustu ku pu? Metung ya mu ing menikwa ketang jackpot. Siguru ing kukutang tamu, nanu ing atin kaya? Kabiasnan na tang mangadi. Kalakas na ta king Apung Ginu. Obat ya ing mipanusigan. Obat ya ing meramdam panalangin. Ops, itamu nga, ne wari sabian ta, meramdam tamu panalangin. Well, metung yang misteryu yan. Metung a misteryu na balu na ngan ning Dios at balu na atin yang sangkan nung bakit ita ing sinambut at aliwa itamu. Pero ing importante, king ebanghelyu tamu ngeni ing Ginu, tiru na katamung mangadi. At makananu ta kanung mangadi? Binye ne kekatamu ing panalangin a ya mismu ing mig-formulate, ya mismu ing ginawa at pigkalub ne. We know it by heart. Balu taya ngan pu ini, Ibpa mi, Our Father, Ama namin. Balu taya ngan ing panalangin a ini. It's the perfect prayer, ne pu. E gana-ganang sangkap na ning panalangin atyu na keni. Panalangin ning kapurian, panalangin ning kapasalamatan, panalangin ning kayaduanan, panalangin na ning kapanisyan, atyu ya ngan pu ken. E gana-gana, atyu ya ken. Yan ing kaikut nanda ku ring aliwa, Among, potang pangadyan ning Ibpa mi, makananu la ring gamat? Makaladlad la o makatikum la? Pakibat ku, ala yu pu keng makaladlad ampong makatikum. Atsu ya pu nung makananu tayang panamdaman ing panalangin. Makananu taya dapat panamdaman ing panalangin? Metung yang Ibpa a magkalub kekatamu. Itamu ring anak nang pakamalan, na sung linapit tamu keya, o ita ing kayang lambis a panenayan kekatamu. At ya naman anting malambis a Ibpa, pagkalub na kekatamu. Nya pin naman ngana keni ning ebanghelyo, manyawad kayu, mirinan kayu. Tayu? Nukarin ya? Wait, ah. Manyawad kayu't mirinan kayu, manintun kayu't manakit kayu, maus kayu't mibuklatanan kayung pasbul. O yan ing Apung Ginu tamu. Pero siguru neng kai, tamu ngan, magduda tamu. Kukutang tamu. We, nga tamu. E man ata tutu e. Kasi, o titang aduan ku, anggang ngeni e pa mibie. O titang anak ku e pa murin mipasar king keyang board exam. O titang kapatad kung masakit, anggang ngeni atsu pa murin keng ospital. Lord, e mu ku ata pakiramdaman. O anggang ngeni e ku pa mayayayat. O, ikayu kanyan. Aliwa ne man ta ne pu. Pero, o ren ding kekatang panalangin. Ing Apung Ginu pu kanu, potang pakibatan no reng panalangin tamu, atlung klasing pakibat. Nanu la reng atlung klasing pakibat a ren? Muna, sabian na keka, menyawad ka kaya, sabian na keka, "Yes," ngana. Ibie na neng tambing, agad-agad. Pero neng kai, mangadi ka, pero sabian na keka, ing pakibat na, "Wait," ngana keka. Ing buri nang sabian, aliwa pa ing oras iti. In God's own perfect timing, nga tamu. King panaun a pinili na ning Dios. Anya keni ing ebanghelyo, binie ne itang talimhagang kakatuk a kaluguran. Ngana, e na ka mandinan uli na ning kekayung pamikaluguran, dinan na ka pa murin. Bakit? Uli na ning kekang pamagpursigi, uli ning kekang kakulitan, uli ning kekang pamagkapilit ketang kekang aduan. Persistence, excuse, in prayer. Itang itamu masigasig tamu. Na potang e pa mipagkalub, e ka masisira lub. Kailangan sundu mu pa rin. Kailangan masigasig ka pa murin king pamanalangin. Kailangan e ka tutuknang mangadi. O yan ing panagkat na king Apung Ginu. Wait, ngana, in due time, in God's perfect time, ibie ne keka. Pero neng kai pu ating pakibat a, no, ngana keka. Ay, makanyan ing Apung Ginu, no, ngana keka. Kasi pu nya sinabi neng no, itang anyaran mu, mas migit pa ing ibie na keka ning Apung Ginu. Aliwa ya ning deserve mu, ngana na keka ning Ibpa, o ini mas migit pa ing pagkalub na, something better is in store for you. O yan ing panalangin tamu. Potang mangadi tamung Ibpa mi, ing kakanan mi king aldo-aldo, ngami. Nanu ing aldo-aldo tang pamangan? Tilapia. O yan ang mura e, wari. Anya pin, our daily bread, tilapia, nga mu. Ita mu ing anyaran mu, tilapia. Aba, anyang ibie ne ning Apung Ginu, bulalu ya. Anyang ibie ne ning Apung Ginu, sugpu lang paro, ne pu. Anyang ibie ne ning Apung Ginu, lapu-lapu ya, blue marlin ya. E pu mas manyaman. O yan ing Apung Ginu, that when He says no, buri nang sabian mas masanting ya pa at mas mayap ya ing ipagkalub na keka. Kaluguran kung kapatad, o ining Ibpa a malugud kekatamu, magkalub karing kekatang pamangailangan. Potang manyawad ta kaya, e ya amu, ay itamu alipan tamu. E ya boss, ay itamu empleyado tamu. E ya mayor o gobernador o presidente, at itamu constituents tamu. Ali, nung ali pumila ka pa, nung ali palto ka pang mayap, nung ali palto ka pang credentials keng Apung Ginu, basta minyawad ka, Ibpa, nga mu kaya. Tatang ya, e ya aliwa keka. Tatang ya a malugud at malambis keka. Nya ngana kening ebanghelyo, atin waring tatang kekayu, menyawad yang atsan, dinan me ubingan. Atin kekayu, menyawad yang ebun, dinan me alakdan, ngana. Ala, o gyang ika naman tatang a ordinaryo mu, balu mung ibie ing mayap king anak mu. Ing Ibpa yu pa kaya atsu banua, ngana. E wari pu, makanyan mu naman ang keng bale. Deng anak, one way o one form of lambis da keka, yapin itang atin lang aduan keka. Ale? Tang, Ma, jumper, ah? Nang pakibat da. Pakibat ya ing ima ampo ing tatang. Huy! Loko, balamu pamulutan la reng pera. Bakit, manak la kung pera? Nga mu, ne? Balamu manyad kang manyad pera, makapalad kang makapalad. Uru! Pinandit mu, dinan mi rin. Ale? Nakapakarakal sabian, pero dinan mi rin. Api bata me wari. Ali mu ne man, ne pu. That is one way na ing anak maglambis ya king keyang pengari. Nya neng kaya wari ika naman pakibatan me, potang ika naman maglambis keng anak mu. Potang namong manyad kang pera, karin ka magaling. Nga mu, e wari, lambisan mi naman. That is the relationship a buri na ning Apung Ginu kekatamu. Na potang manyawad tamu, e tamu isipan itang balamu mu at nang karagul ing gap between God ampo itamu. Ali, Ibpa ya, Tatang ya, Tatang, kanakung Tatang, lalambisan da ka. Anyawaran ku ini keka. At balu ku pakibatan mu ku. Mapalyaring ngeni na, yes. Mapalyaring manaya kung bagya, pero ibie mi rin. Mapalyaring sabian mung ali, kasi pala atin kang sidyang mas masanting at mas mayap para kanaku. O ini ing kekatamung Ibpa, o ini ing kekatamung Dios, a kekatamung lalapitan. E tamu pu mawawalan pag-asa, e ta mawawalan balamu mu sikanan lub, kalausan a lub, lumapit kaya, uling metung yang Tatang a malugud, malambis, at migit king sabla, mapamye, ing Tatang tamu, ing Ibpa tamu, a atsu banua. Amen. Talakad ta pu, ipasyag ta ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Marap ta ngeni king Ginung Jesus ban ituru na katamung manalangin, e karing mangaragul a amanu, nune king katahimikan da ring kekatang pusu. Ngatamu ngan pung makibat, Ginu, ituru mu keng manalangin. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ikulisak tamu ing kekatang tula, ban ing kekatang dalit ning bie, kapilan man e mate. Ban maging mapasalamat tang balayan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing lagyu ning Ibpa, mikablas ya king balang aldo ning bie tamu. Anting metung a bendisyun king sablang pamibie-bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing kayarian ning Dios, mayakit ya king pamagdulap tang katuliran. King kekatamung kasalpantayanan a makakimut karing bunduk, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing kaburian at batas ning Dios, midukit ya karing pusu tamu, ban maging tapat tamu king keyang kasunduan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing Ginu, iya ing maging kakanan tamu king aldo-aldo, ing pangisnawang papanatiling mabie kekatamu, at ban idake tamu ing kekatang pamangan king metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing Ginu, iya ing maging kekatang kapatawaran at pamipagkasundu. Ban tanggapan na katamu at ibayu at ban patawaran tala ring aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ban ing Dios, iya ing maging kambilan tamu laban king sablang dewakan. Ban gawan na katang makabuklat king sablang mayap, ban maging kanuanan tamu king balang metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, ituru mu keng manalangin. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ituru mu keng manalangin antimo nung makananu kang menalangin. Mie, antimo nung makananu kang mibie-bie. Ipagkalub me kekami ing Espiritu mu ban maus ibat karing pusu mi, Tatang, kanakung Tatang. Ika sanang maging mabie ming Ginu, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mu reting ain a mepiling ibat karing dakal mung regalu. Mananu na sanang deting misteryu pabanalan da kami at tairan papunta king alang anggang ligaya. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa muring paralan ban makapagbalik ke lub keka. Uli nita, ing kaluguran mung Anak, meging tau yang kalupa mi ban ating kalupa ming taung makapagligtas kekami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banua, yayampang da ing karelang panalangin ning kapanyamban, kabang magsaya la arapan mu kapilan man. Misuge sana ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, yang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ya. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan neng pasibayu, binye ne karing keyang alagad at ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Ini ngeni ing gaganakan ming kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Anting anak, maglambis tamu king kekatang malambis a Ibpa, kabang pangadyan taya ing panalangin a tiru na ning Ginu. Magkanta ta ngan pu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, a agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pawilan ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ya ing sakramento a magmasusi king kapigaganakan king kamatayan at pamanyubling mebie Kristong kekang Anak. Mananu na sanang iting ain idala na keng ilapit king kekaming alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekongan.